Taddart-nneɣ tezmer ad tefrus, lɛerc-nneɣ yezmer ad yefrus. Ameɛna neǧǧa-t akka i wakken ad walin Leqbayel d acu i xedment les autorités locales, les autorités régionales et les autorités nationales algériennes. Acu xedment i uxxam Sliman Ɛazem? Di lweqt i d-ttawin imelyaren, ad ttawin ccab ar Tizi Wezzu, ad ttawin les chanteurs du Moyen-Orient, ad ttxelliṣen d imelyaren, ad axxam n Sliman Ɛazem atah en ruine. Sliman Ɛazem qui a donné à la culture, il a donné à l'universalité, il a donné à l'amazighité, il a donné à la kabylité, iɣenna s teqbaylit, iɣenna s trumit, icna s taɛrabt, icna ɣef Lezzayer, icna ɣef tlelli, icna ɣef tnekki, l'identité. Mais ass-agi, ass-a nettwala akkagi. Ur nebɣi ara ad nerr axxam-agi alamma walan akk Leqbayel d acu i d-yeḍran. Axaṭer lbaṭel akken i s-yehwa ad iɛeṭṭel, cebbi-yas kan deg udfel, mi ara yettdub s leɛqel alamma yekfa weḥd-s. La famille n Sliman Ɛazem. Ma ad d-iniɣ la famille n Sliman Ɛazem, mačči d les Ɛazem. La famille n Sliman Ɛazem, yak wigad i iḥemmlen Sliman Ɛazem, d la famille n Sliman Ɛazem. Ilaq ad nemsefham akka. La famille n Sliman Ɛazem annonce aujourd'hui, dagi, di sdeg n uxxam-agi-ines, axxam-agi-ines ad yuɣal akken yella, ad yuɣal c'est un musée. Ad yili dagi un mémorial, anga ad nettdéposer les gerbes de fleurs. Ɣas akken iɣsan-is atnan di lɣerba, ameɛna taggara-agi mačči kan lɣerba, mačči kan Sliman Ɛazem i tečča, tečča Yidir, tečča Ṭawes Ɛemruc, tečča Ǧun Ɛemruc, tečča aṭas, tečča Lḥesnawi, aṭas i yenṭlen di lɣerba. Ihi, ad d-yas wass anda tamurt-agi ad teɛqel iman-is, ad teɛqel arraw-is. Ass-agi, ad ḍelbeɣ dqiqa n tsusmi ɣef leṛyuḥ n wigad akk yemmuten ɣef tlelli di tmurt-agi, si lweqt n Ṛṛuman arma d ass n wass-agi. Ihi, attan tebda. Vive la liberté! Dagi ad neddem snat, tlata tlawin ad déposint la gerbe de fleurs-agi. Ayɣer mačči d irgazen? Xaṭer les femmes sont les gardiennes, les femmes kabyles sont les gardiennes de notre culture. Alemmer mačči d tiqbayliyin i d-iḥurben ɣef tmeslayt-agi-nneɣ, ɣef tutlayt-agi-nneɣ, ahat illi nenger, ur ken-ɛniɣ s nnger. Ameɛna taqbaylit, nekni nettqadar tameṭṭut. Ad d-fkeɣ yiwen umedya. Di toutes les cultures du monde, tameṭṭut ilaq ad xedmen une loi i wakken ad tesɛu un nom de jeune fille, pour garder le nom de jeune fille. Di tmurt n Leqbayel, tameṭṭut il garde le nom de jeune fille, ɣas ad tezweǧ d leqrun ar lǧiha nniḍen. Ɣas ar taddart nniḍen, ad as-qqaren toujours Faḍma n At Menṣur Ɛemruc. Yeɛni, wagi d anect-agi Leqbayel ttqadaren tameṭṭut. U d Leqbayel kan i yellan d irgazen qeblen ad ilin ddaw leɛnayet n Faḍma n Sumer i wakken ad ttmettaten. D le chef d'état-major. Le chef d'état-major n Fransa neɣ n Legliz neɣ n Marikan tura ur ad iwweḍ d tameṭṭut. Ségolène Royal akked Hillary Clinton ur ɛeddant ara d les présidents de la République de leur pays parce que d tilawin. Eh ben, di tmurt n Leqbayel, Faḍma n Sumer, 1857, tella ɣef uqerru n yergazen. Anect-agi ad s-nerr tajmilt i tmeṭṭut, U Sliman Ɛazem yerra-yas tajmilt i tmeṭṭut, yenna-yas a taqbaylit, a tigejdit, ɣef fell-am i yebna uxxam. Yenna-yas d kemmini i d tigejdit ɣef fell-am. Tanemmirt-ik, Ḥmaya. Ad ddmeɣ akka, atan. Snat neɣ tlata, ruḥemt-d ad teddi. Kemmini, rnu-d kemmini, rnu-d Werda, rnu-d Maya. Truḥ. Tagi d yelli-s n weltma-s n Sliman Ɛazem. Llah ibarek, llah ibarek. Ah, Sliman. Tagi daɣen d yelli-s n weltma-s. Llah ibarek. Tagi daɣen la cousine-nneɣ, tagi la cousine-nneɣ, tagi la cousine-nneɣ. Llah ibarek. Les cousines akk. Llah ibarek. Awi-d tabeqqunt-nni. Ad yiwet ad tt-teṭṭef, ad tt-id-terr tagi. Awi tabesbust-nni, attan, tina tameṭṭut n wazekka. Sers-itt da. Arwaḥ a yelli, ati. Arwaḥ a yelli, ati. Ah. Muqel tura, ati. Nekk da, ati. Qqim akka, ati. Ah, lakin, qqim akka, qqim akka. Tanemmirt-nkent irkul, tanemmirt-nwen irkulli. Tagi d tacumart n Sliman Ɛazem, ur txetti ara. Ur txetti ara, xaṭer Sliman Ɛazem ur ixetti ara. Yenna-d yiwen n wawal, as-d-alseɣ ass-agi, yenna-yas-t-id i Qasi Merbaḥ, yenna-yas nekkini ur bɣiɣ ara ad uɣaleɣ célèbre, bɣiɣ ad iliɣ immortel. Yenna-yas axaṭer yemma tenna-yi-d, bɣiɣ ad uɣaleɣ immortel. Meḥsub belli immortel-agi ur yettmettat ara.